jotono lamsugo ani wati channel hingke phaidi singtini Laisa tei obujitni hamjama kok khanao nalayana hinkai borokni hamjakma wngkha bini chwla bono thwngwi tei masa bwrwi bai hamjak tongwi bono yakar kalangkha hinkai ang norokno borokni story kolokma sayawi kisasa barakai samabanyo norokno bujirina bagwi try khaiyana puila borok khwai kalbari jagao malakya hinke borok abotwi kheno khoroksa tei khoroksano mokol bai mokol nasiklai mwnwi lakya haipono borok kebono kuno kok salaiya borok abotwi kheno kalbari pai janjani nogo kipilwi thanglakya hinkai aboni 4 din ni ulo bwrwi bazar khaina hne lek chomoni bazaro thangka hinke a jorao chwla bahino bazaro thangjak chwla o bwrwino nugui Laisa no nugui pulia kok saka hinke Laisa bahino kalbari pulia nugmani ba HINUI no kok salakya kaham kanyo hinke apurkai bwrwini number o chwla sanka number ready hinui hinke Laisa bahino o chwla no pulia kalbari o thangi kisasa chajak toma bagwi number sanka hinke no number roi rikha hinke borok number riman pore janjani nogo kipil phailekya hinkai borok abotwi kheno phone tei kok salai hamjak lakya 3 months complete wnglakia borokni hamjakma din salsa Laisa bo parao thangjak hinke apuro bini number o khoroksa borok number sinya bai call khaikya hinke apurkai Laisa call receive khlai kok saka apuro sabo hinke khoroksa bwrwi kok saka a je Laisa no phone call khainai hinkai apuro Laisa no phone khainai o bwrwi singka Laisa no nung obojit bai tamo tong hinui hinke apuro Laisa saka ang bobai kono kwrwi dolsi haipono Laisa bo tesa singka nungkai bini tamo khlai bobai tamo tong hinke apuro o bwrwi saka ang bini girlfriend tei ang bobai permanent ungjak abotwi hinui Laisa no call khainai o bwrwi Laisa no o kok sawi khwnarikha apuro Laisa ni bwkha onek kwrwikha tangi hinkai asuk kubui hamjak tongmani 3 months siku asuk basi hamjakyani hamjakma chalakhai thwngjaka abotwi hinui Laisa bo sak sakno bwkhao berwi nakha apuro Laisa last kok o chwla bai kok sanai hinui call khaikya apuro o chwla no call khaisaka nung kaham ke tongdi ang tei nung bai kwrwikha abotwi hinui sawi Laisa bo phone call cut khlai rikha call cut khaiman pore Laisa onek kapsuka haino maija tei haino tongtei onek bonamang mutuman tongkha tangi hinkai o chwla se bini pulani hamjakma aboni bagwi pulani hamjakma no pognani kisani kokya hinke Laisa bahino abotwi ongkha bo bini o chwla no pogna bagwi onek dukho nangkha tei kapmang a jorao onek din par wngkha hinke tabukhai jeng semono Laisa ni bwkhao o chwlani bagwi hamjakma kwrwikha bono pogwi mankha abotwi hinui bo saka tei last o Laisa bo bini bwkhani kok sawi khwnarikha bo je pulani hamjakmani borok bono abotwi khe thwngpuru ni simi bo tabuk hinkai kebo chwla no phatsa khlai bisas khainani muchungkhai hinkai last kok ang abono sana muchungo dol rok no norok bahino keboni bwkha no abotwi khe ta thwngdi tangi hinkai je thwngjaknai borok je duka rwjaknai borok bo onek dukho nango tei onek kap phano bwkhani santi maya kebono bwkhani kokbo satokya aboni bagwi norok bahino kebono abotwi khe bwkha bai ta thwngdi tei dol rok norok bahino jodi norokni bwkhani kok share khlaina muchungkhai jodi sanani muchung tongkha khe norok ani description box o ani Facebook ni page rijak tongo o jaga norok direct SMS khlai norok story submit khlai ready hinke ang next o norok ni abono bahino story upload khlai rinai